War on drugs mai pakpada kuki gi irang sulup kragane pawasi paunil khol pausegi editorial kalam dagi lokhat sabane Manipur dagi tongan ba kuki len semlaga Manipur dagi separate administration law na bohona ragliba si drug la lolitik taw ba Myanmar dagi sanglak pa kuki militant singgi mapal tanglaga ni hay basipum namang na khangna re drug la lolitik taw ba singna Manipur gi chingi mafam singda maruway na kuki na khunda ba mafam singda kani pambi popi thaduna drug mayam puthoglaga achauba senfam tale asigumba sendong yamna leiba popi pambi thabadagi lakpa sel yamna kuki militant singna matamga chunaba afaba makhalgi nongmai sing laisilaga popi thaba ma di drug lalon bada ayeda pan tauba sing thengnaraga maning tamna drug lalon ba hona re asigumba kuki militant sing asigi drug ki mayokta Manipur lengang na satharagliba war on drugs asina ayet papiba oina thokhe Manipur lengang na war on drugs sathavaga loina na Reserve Forest area da Myanmar dagi sanglakpa kuki singna lam khopsilaga yum sajilaga leiba yum sing thugai khe thawong ani asina kuki militant sing da ayet papiba matam oiringai da hana dagi kuki len sembagi mangmanglaga leiba kuki singna Myanmar dagi sanglakpa Myanmar militant singi mateng lobada mapa chana bahai badu oiduna kuki na Manipur dagi separate administration gi demand tawduna Manipur gi mapung oiba furup mitai da landar khivani haina launa re Landava sisu kuki len sembada nungai gadaba hana kuki na khundaba mafamga naknabada leiba mitai sing tanthokraga kuki len gi manungda leinanaba pandamda mafam sing asida khundaba mitai gi mi chelan khraga yum mai thaba thudekpa made araiba lanthum pumnamak lut tawrakhe pumnamak asigi haurak famde kuki militant sing na Manipur gi chingmai singda maning tamna popi thanaba gi honaba na oire maramaduna Manipur laingang na sangsiliba war on drugs asi mai paktuna kuki militant sing asi Manipur dagi takthokrabade Manipur dagi separate administration gi mangmangliba kuki sing naso makhoi gi manglan mangfaung na bagi damakta mitai da landa ba sisu matomta adumak lepsa khigane maramaduna leiriba mitai kuki gi irang asi loisina bohona bada war on drugs mai pagan bahai base yamna maru oire war on drugs mai pakpada drug ki mangjaba kaya dagi kanba ngambata natanna kuki gi separate administration gi irang sunem thakigane